Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu na kanal. Uh, li hoje n tene un konvidadu super spesial, Buda, sertamenti la na kaza nhos konxe-l, el ki ta da voz a un di kes maior projetu ki kontise na hip hop kriolu. N sta fala nhos di Repúblika. Nton nu sta li ku Buda di Hip Hop Terra. Oi oi. Nu ta faze nos rap si kre bu ka kre Nu ta vive nos rap si kre bu ka kre Nu ta faze nos rima si kre bu ka kre Si bu tenta kontamina nu ta kontinua sime. Oi oi. É mori go. Kanpion. Sta li na bu kaza, nka se bu sugundu kaza ou primeru kaza, nka se Nha onde estúdio, nha empresa. Estudu pa bo é kuzê? Lukal di trabadju. Lukal di trabadju. Sim. Oji sta 100% ta didika a múzika, produson di múzika ou inda? 100% nau. N ten nha parti di ária profissional di studu, ki é enjenharia informátika, N ta trabadja na TCV komu tékniku di multimédia. Ma N ten nha projetu pesoal, nha sonhu, nha nha hobby, nha projetu di vida, ki é di Terra Records. Di Terra Records es surji ku kel ideia di Pop Terra, ki é un di kes primeru sertu website di hip hop ki surji dja ten uns X anu. Monti anu, i 2008. Yeah. Hip Hop di Terra foi primeru, N ta txoma-l primeru prizensa, primeru prizensa online di di rap kriolu foi Hip Hop di Terra i es stive na ar ti 2010, 2011, dipôs el ben kaba pa sai fora di ar. Gosi N retoma-l ku un otu abordajen i dja ka ten nisisidadi di ten un site más sima antis, pamodi oji en dia kada kenha ten ses própi manera di faze kuzas txiga na bo. Gosi nu vira más é produson di kontiúdus. I di Terra Records é nómi di inpreza, Hip Hop Terra é un di kes pikénus sigimentu déntu di di strutura. Hip Hop Terra djuda txeu na na kel ki é divulgason i leba kontiúdu di hip hop feitu na déntu terra pa alén frontera. E surji si nhos rapara na Kabu Verdi anti txiga Facebook, na altura ka tinha Facebook, 2008, nton nu sa ta flaba na kel époka en termus di komunikason, konektividadi era lebi. Modi ki es surji? Mi N studaba na Purtugal, nton tudu kel ténpu ki N tevi la, N perde un ligason ku ku kuzê ki sta kontiseba li en termus di múzika. Nton kantu ki N volta i N fla nau, N txoma rapaz ki N konxeba, rapaz Central Side, rapaz di di Ponta d'Agu, M4 ku M-Love ki es tinha ses grupu, Pex tanbe, X maltas. Nu riuni, N fla, rapaz, ami N studa informátika, N ta persebe di programason, N kre kontribui pa pa nos kultura hip hop, na undi ki N kre kria un site undi ki pesoas ta ben konsumi tudu kuza ki ta produzidu li la fora. Bo bu sta na undi ki bu sta, bu ta entra na site, bu ta baxaba múzika. I otu konponenti grandi tanbe ki Hip Hop Terra traze, para alen di da-u asesu a múzikas standu bo fora di Kau Verdi, era un fórun di dibati ki tinha. Yeah. Na, na kel momentu tinha, ta existia txeu fórun, sin, Sin, ta lenbra. na, nu sta na kel époka di fórun. É ka Yeah. mo gosi ki bu ten i grupus ku pájinas, ku Yeah. redi sosial, perfis. Nau, antis era fórun, nton, kuzê ki nu ta faze? Nu ta lansa temas I membrus ta entraba ta da ses opinion, ta interajiba i mi N konxe munti amigus pa vida através di kel plataforma la, Hip Hop di Terra. I bu ta bu ta kridita di sertu modu ma djuda pa alavanka u ke ki é hip hop oji, sabendu ki nhos é di un jerason ki kuandu ta fazeba hip hop é ka era tudu palku ki rap ta subiba, nton tinha kel tinha kel skolha ki rapper ki nu ta poi ou ki mensaji ki rap sa ta traze antis pa organizason ta sabe ki múzika ku ta kanta. Tinha kel kiston la, nau? Tinha txeu i kontrolu, entri aspas. N ta kridita ma sin, li dja nu ta entra dja na otu kapítulu di nha vida ki é ki é Repúblika. Repúblika, ya. N ta kridita ma sin pamodi sénpri é prisizu algun prova ma ta da sértu, mésmu ki kondisons sta sta mariadu ô whatever, pa kes ki sta ta ben pa tras ben, sima fladu, fidju ta benefisia di sforsu di pai. Izatu. Nton, i nos nu faze tudu kel trabadju la, foi un épuka spetákulu, pamodi nu foi un grupu disruptivu i nu atxa game di un sértu fórma, nu mostra ma game pode ser fetu di otu fórma. Tantu é ki nu atinji un patamar rápidu i na poku ténpu longu, i longu nau, i grandi, sô ku mixtape. Izatu, na kel époka éra más mixtape. I bu ta rekonhese di sértu modu ma nhos forma di faze rap ô kel kontributu ki nhos ten dadu ta da é rekonhesidu pa maltas di atual ta rekonhese isu ô nhos ta xinti un poku. Sasa, i ta dipende di jerason. Ta dipende ti undi ki ki bu sta kre djobe. Pur izénplu, Ten maltas ki ki kria ku nos, ki oji en dia é artistas grandi, ki kria ku nos. Ten kes dja ki kantu ki es ben konxe rap kriolu dja nu ka staba ton ativu. Nton N ta kridita ma é normal tanbe es ka kuza. Ma en termus di di rikunhisimentu i i sabe valor di bu kontributu, kila N ta atxa ma nu tevi, sin. So ki nu ta konfundi dos kuza ki é, un é rikunhisimentu, otu é alkansi mora oji en dia. Pur izénplu, oji en dia bu ten más alkansi. Ka ker dizer ma bu ten más rikunhisimentu. Bu ten más alkansi pamodi bu ten más feramentas ki nos na altura nu ka nu ka tinha. Nos na altura, pur izénplu, pa nu fazeba un show, nu ta kolaba kartás ku farinha na kola farinha na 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 posti na frenti skola, ta ntende? Ma mésmu asin, odja undi ki nu txiga. Anos, pur izénplu, nos é ka un fidju, nos é ka un artista ki é fidju di redi sosial. Nton, txeu algen ki ben ganha kel kel asesu a rap kriolu via redi sosial ka txanu na nos ativu. Nton é normal. Ma mi N sabe di nha valor. Pesoas ki konxe stória di rap kriolu sabe di valor di Repúblika. Nton ami é satisfeitu pa kila. Nhos é di jerason di Walkman, di MP3. MP3 i pasa múzika éra infravermelhu, Bluetooth inda sa ta kumesa ta entraba. Asin, na altura ka tinha nen smartphone, ka tinha kel fasilidadi di partilha sima oji nu ten. Só pa da un izénplu, pur izénplu, Hip Hop Terra, nu ta poba múzika, ma objetivu éra más é pa fóra. Bon, internet ka tinha ma gósi, nton pesoas ta konsumiba éra fóra. Kantu nu pega na Repúblika, nu entra, nu foi un di kes pioneru na mixtape, N ka ta fla primeru, ma N ta fla un dus, pamodi prontu, kuzas ta kontise li, ta kontise na otus ilha, bu ka ta konsigi organiza-l kronolojikamenti. Nu txiga na épuka di MP3, na épuka di CD, grava, CD virgem, gravaba, você? Yeah. Nu ta baba nos, nos estúdio, nos show ku nos CD. Inda dias N publika propi un CD ki N atxa. E pa koinsidênsia ta da fala di kes koki ma N gosta di kanta. Yeah. Nton era si, e pesoas ta ben na bo e yo, pasa-m bu múzika, N ta poi na pendrive, N ta da-u. Tantu é ki monti múzikas pesoas Txiga na pesoas i komu ka tinha álbum, ka tinha sena txeu, kada kenha ta poba se títulu. Se títulu, ya. So ntende? Odja bu kópia, oki, oki alguns pendrive ta konverteba, pur izénplu, ta poba uns nómi la, ta fikaba. Nton, munti algen sabe nha múzika, ma ka sabe modi ki ta fla-m, pur izénplu, tal múzika di bo i i xis, N kre, N sodadi di gana obi kel múzika, ranja-m el, N ta fla kal? El fla, kel ku ta fla kel-li, kel-li, el fla sin. Kes ténpu, enbóra ka tinha txeu, N ka sabe si la na kaza nhos ten es es persepson, tipo, enbóra ka tinha kel txeu forma di divulga fásil, má tipo, sima ki muvimentu ta viveda más, tipo, algen ta baba prokura, ta kria sabia kuzê ki el ta saíba, ken ken ki lansa kuzê, modi ki el ta tinha, bu sta ntende? Tinha kel koreria pa pa tinha informason, nton talvês informason na kel altura éra tãu eskasu ki ken ki tinha éra un oru. Txeu, mi tinha un múzika di Repúblika ki sai, ningen ka tinha na zóna, Tudu algen tava nha kaza. Nton, pasa-m, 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 pasa-m. Ok. Li si nu ten ki fala di dos kuza. Yeah. Nu ten ki fala di uh, manera ki kuza bira oji en dia. Mm -hmm. As, excesso. Yeah. Oji en dia nu ten excesso di informason. Ao ku ten excesso di informason e kuzas ta fika rápidu. Dja bu konsumi mm -hmm. gosi, dja bu diskartal, dja bu konsumi más un pamodi, ma, ma, ma. Ma na altura, nu, e Kes pessoas ki ta sigiba bo era fãs orgâniku, orgâniku. Oji en dia, pur izénplu, bu pode ten 10 mil sigidor na Insta, 20 mil, bu ta da un show ta bai 20 algen. É ka orgâniku. Ta ntende? É ka orgâniku. É ka ta marka kel prezénsa, é ka ta, é ka sta la pa bo. Na altura era kenha ki kria, kenha ki gosta, ki ta baba tras, ki ta baba show i ki ta da riba bo pa pa pasa-l son, ma bu fla, bu ta ntende? Nton era más jinuínu. Gosi, é ka, é ka kistão, é ka mo é ka vira genuínu, mas só ki gosi é panha otus aspetus. Nton, i kel parti di redi sosial é traze más alkansi, má é tra kel di kontaktu diretu ki bu tinha. Pur izénplu, un bes nu ta reuniba monti malta, nu ta fazeba un xou la fóra, pur izénplu. N ta lenbra un bes ki nu baba, nen nu ka baba xou, nu baba un fin di simana ku rapaz di Bi Paradise, Afro-Dimokratas, i Central Side, i rapaz di Paiol, Kingston, nu djunta un karavana, Repúblika, nu ba pasa un fin di semana la fora, era maltas orgâniku, ba ma ma nu bai, nu da un, nu kanta na diskoteka, kel kel, dipôs ben i konvivi ku pesoal la na la na zona, ki pidi nos múzika. Gosi dja bu tene otu forma di di txiga na algen, redi sosial i tal, e ta arma trau kel parti la, ma bu ta fika ku kel sensason di, ok, un bes tinha menus manera, di kumunika ma nu entantu nu sta más ativu. Só ki gosi kada ken sta ativu pa se ladu. Sim. Tudu sa ta, sa, komu merkadu sta más konpititivu, Sim. isso é un kiston ki é, kada un sa ta djobe pa si ladu i ku fasilidadi públiku sta à toa, talvez. Si kalhar. É, públiku, públiku é kel kuza ki N fla-u, é tantu kuza pa es konsumi ki Ta dja baradja, né? bu ka Ta ten kel kuza di saborea. Sim. Por exemplo, pa bu saborea un álbum, mau bu ta saboreaba Un gosi. bes. Mesmu, mesmu múzika merkanu, tantu faz. Yeah. Bu ta obi bom djo vibe, djo curti vibe, dipôs djo salta pa otu. N faze un rifleson há dias, N ka sei si ta konkorda ou nau, ki N fla ma múzika sa ta ben ku prazu di validadi, oji, atual. Alguns múzika, ou maioria di múzika ki nu sa ta odja oji asin ta produzidu li, sa ta ben ku prazu di validadi. Tipu, é un anu kel múzika ka ta toka más. Ma N ta lenbra un múzika Manera Sinplis di Repúblika, ate nton é un múzika ki ta leba algen a pasadu i ki ta obi-l, bu sa ntende? Ma kel múzika ki nu ata odja ta fazedu, ki ta produzidu oji, pur izénplu, múzika ki bati anu pasadu, es anu ka sa ta toka ku kel mésmu dimenson, osea, ta ta perde kel alkansi. N ka sabe kual ki é prubléma, bo ki é di ária, kuzê ki bu ta odja, si bu ta konkorda ku mi nes aspétu. Mi N ta, N ta, N ta arma konkorda, ma mi N ka ta odja-l sô na múzika, N ta odja-l na nos sosiedadi, pamodi vida ki nu sta ta leba, kuzês ki sosiedadi sta ta vira, na sentidu di nu sta na mundu di imediatismu. Se, gosi bu ka sta xinta pa faze 17 múzika, bu ta faze un single. 3 mês, más 3 mês más un single. Pa marka kel prezensa, pa ka Kel skesedu. prezensa, kel kons, pa sta konstantimenti. Yeah. Nton, nada kontra, kel-li N ka ten nada kontra. E até ta ta djuda txeu artista ser relevanti i N ta konkorda. Sô N sta mostra-u ma kuzas muda. Nton, agora ki bu sta na imediatismu, na na konsumi rápidu, ta obriga-u produzi rápidu, pa bu ka ser skesedu. Pamodi kada bês ki bu da un intervalu, pa torna ben lansa, e pa torna ben lenbra algen di bo. Nton i kel-la ta kaba pa rifleti na múzika i i dipôs nu sta na un mundu globalizadu. Pur izénplu, gosi li N pode obi un son ki bate li, un bokadu e ka fla-m nada, Travis Scott e lansa más dodu, N sta na ban-ban na Travis Scott, dja N skese kel ki un rapper kriolu lansa, bu sta ntende? Nton e N ta kaba pa konkorda na kel-la, má mi N ta abriba el más pa pa sosiedadi en jeral undi ki Jerason Sim, tudu kuza é rápidu. Gosi li e tudu algen tene presa. Yeah, é ka toa ki TikTok sa ta ten susesu ki sa ta ten. TikTok, por exemplo, algoritmu di TikTok yeah. ta, e ta e e janela di atenson di pesoas diminui. Yeah. Por exemplo, bu ka ten tempu di lê un livru, bu ka ten pasiensia, ma bu ta odja si kalhar bu ta odja 60 mil vídiu di 10 segundos. Yeah. Kel Yeah, tempu ta ku dja podia dja leba un livru, bu sta ntende? É verdadi, pessoal, gerason dja muda i nu sta li na ladu di kes ki talvez marka un gerason, ó ki nu ta fala 20 anu atrás, na altura ki Repúblika, projetu Repúblika, nhos tinha, poku anu atrás nhos tinha ben ku un folgu sin ka sabe kual é, si nhos tinha ideia di reativaba menbrus ô modi? Foi nos álbum ofisial, nos primeru álbum ofisial, dipôs di tudu kel anu di karera, né? Nton éra un éra un dívida ki nu tinha ku nos mê. Ok. Nu ka faze-l pa nun rekonhisimentu di ningen, un dívida ki nu tinha ku nos mê. Produtu nasional. Produtu nasional, ki é produson di un álbun, até pa nu ten kel satisfason ma nu faze un álbun, sa ntende? Pa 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 faze jus a tudu nos trajetu. Nton e foi un sforsu ki nu faze duranti un anu, dos, na produson, rekolhe xis beat li, trabadja ku pesoas ki é pertu di nos. i ki faze parti di nos trajetória di un serta forma i nu konsigi pô-l pa fora na na formatu di un álbun. Nu faze alguns konsertu, nu atua na festival di Estrela, perdon, nu atua na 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 fera tanbe, antis di di fera kuza. Mas e foi un produtu ki nu kis da nos kabesa prezenti, sa ntende? Nhos staba na kondisons di faze na altura kuandu nhos inisiaba talvez era más mixtape nhos staba fokadu na mixtape ku influensia di stranjeru i merkadu sima ki sa ta mudaba tanbe nu tinha oji no ki ta fala di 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 rap ten sertus nomi ki ka pode fika di fora repúblika é un di kes Obrigadu. Sa ntende é un di kes nton N ta kridita ma jerason atual bebe txeu i si na altura ka talvez oji nu tene más kontiúdu, nu tene más nomis, nu tene más pur isu talvez kel jerason li sa ta sa ta dexa kuzas pasa faxi, kuzas sa ta kai na eskesimentu faxi, ma anus atrás fazeba un múzika ka era fásil. Aí está tanbê, mas nu ta torna entra na kel otu kuza di di faxi faxi. Pur izénplu, i anos kantu nu ben. Amo mi dja-m tinha prendedu ku Azaias gravason i tal, ta gravaba na mini disc diretu, sen pasa pa software. Kantu ki nu tevi pusibilidadi di trabadja na ku un software di kontrolador di son, nu ta uza, na altura nu ta uzaba Adobe Audition o Cool Edit. Cool Edit, yeah. Kantu ki nu odja ma nu pode faze várius take, pamodi na, na mini disc nu ta gravaba era un take, si fika eru fika, dipôs nu torna ben des di novu. Kantu nu pode faze várius takes, ki nu kumesa introduzi teknolojia na gravason i dipôs tanbê presus di konputadores ba ta dixi, gosi más inda. Nton kel-la ba ta fasilita, má mésmu asin bu staba nun kontestu inda ka tinha kel mentalidadi di da respetu pa artistas ki ka grava nun stúdiu profisional. Anos kel-la ki nu faze, nu poi kel respetu la, bu sta ntende? Nu poi kel respetu la através di nos. Pur izénplu, ten un son ki N ta fla, nha midjór son N faze-l déntu kuartu. Sa ntende? Midjór son N faze-l déntu kuartu. Manera sinplis, ten kel fotu klásiku na net ki bu ta odja-m la mi ku un pó di basora nha frenti, rodijadu ku xorti, kel ki, kel ki la. I nhos ten sórti di mikrofóni, pô na kel altura éra éra skutador. Skutador, sin. Anos nu ka ti kai ti nu kunpra un mákina sukupira, bu sa ntende? Mas, i nu konsigi prova ma bu ka meste, pur izénplu, un bês I artista ta baba Holanda ba gravaba. Yeah, yeah. Anos, ma kuandu ki nu sta ba Holanda ba gravaba, un izénplu. Nu fla, no, nu sta faze mixtape, nu odja rapaz na Merka ta faze-l, ta grava na ses kaza, ta lansa. Ta ntende? Nos nu bai diretu, no nu korta kel intermediáriu, ki era editoras, rádiu dura ki ki ntende nos formatu, pamodi manera sinplis ben ben toka 6 mês dipôs ki nu manda pa rádiu. 6 mês dipôs, oji en dia bu ten rádiu ta txoma-u ta fla-u kuzê ku tene pa manda-l. Antis bu ta bateba na pórta di rádiu. Pa kel 6 mês ki manera sinplis ben toka, anos dja nu faze más di 60 múzika ki nu ta da show ku el. Nton kantu ki gentis ben konxe-nu na manera sinplis, atxa un mar di múzikas na pendrive ta sirkula. Nton nos nu konsigi prova ma Ma bu ka ten ki serba kel formatu ki ta fazeba múzika serba difísil, respondendu bu pergunta. Na altura éra difísil. Ya, éra txeu konplikadu. Nos nu ganha un konkursu, nos ku ku Guerrilha, ki ki éra grupu di Pex ku Nito G. Nu ganha un konkursu, prémiu éra un CD. Pa data di oji, nen stúdiu N ka txiga, N ba stúdiu un dia. Pa fala di CD. Dipôs nu ka CD ka txiga di ser Ka txiga nen di grava, N ka grava. Ken ki faze kel konkursu li pa responsabiliza? Inda bura sa ta spera prémiu. É, é, é Centro Cultural Francês. Centro Cultural Francês, mas Centro Cultural Francês ben kaba pa fitxa, vida muito yeah. bom, ka sei qual é. Não, que, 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 é bom recorda passar, ta acaba pa, pa odja, de certo modo, muda um contributo. E falando nisso, uh, mo ki bu ta odja evoluson ou si, si evolui forma di hip hop na, na Cabo Verde? Bro, ami ami ta acredita ma ma tudu movimentu ta gera un evoluson. Sa ntende? E gosi dja nu kel trabadju ki no nu fai la tras di fazi pesoas odja ma é pusivel, rapaz ki ben gosi panha-l leba-l pa otu da kontinuidadi. Sa ntende? E gosi N ta akredita ma dja nu ganha rekonhisimentu, gosi rapper é ka so thug, un bes tinha kel stigma, rapper é bandidu, gosi dja nen nen ka ta faladu na kel na kel tema li, pamodi dja ka ta fai sentidu. Kela dja sta konkistadu, kela é un evoluson, gosi bu tene prémius ta nomiadu rappers, tene rappers na publisidadi ta da rostu pa markas. Rap dexa di ser un amiasa pa pulítika ô el kontinua ta ser? N ta txiga la. Rapper, bu tene rappers na tudu kel novu i sináriu. Ka simé? Dja nu konkista kela. Dja nu evolui. Serteza evolui. Serteza evolui. Agó, bu ten ki djobe gó kustus di kel evoluson. I dipôs bu ka pode jeneraliza. Pur izénplu, gósi li N ta fla-u, txeu kuza evolui, Nu, ou seja, nu troka foku di valoris ki nu ta da. Nu foka na uh, alkansi, popularidadi, na views, kampion, fixe. Tra foku di lirisismu, autentisidadi, originalidadi. Yeah. Sabe? Antis mi nka ta kre ningen pa fla-m ma nha beat é modi tal ou tal. Yeah. Gosi algen tanbe ta fla, yo, N kre un beat modi tal flanu pamodi kel-la ki sta ta da. Sei, nada kontra, mi N ka sta li pa N julga ningen, so N sta pô kuza klaru simé. Nton nu troka foku, mas nu evolui txeu na kel kuza di manera ki sosiedadi ta odja-nu. I mi N ta kridita ma gosi dja nu atinji kel-li, prósimu luta di hip hop kriolu, kel-li N ta fla na tudu kau ki N bai, prósimu meta di hip hop kriolu ten ki ser. Kria un merkadu sustentável. Nen é ka sta na múzika más. Múzika dja nu sta, dja nu mostra nos é kanpion. Gosi é merkadu sustentável. Bo bu kre kontinua pa mi ta da-u nha múzika di grasa, bo kre kontinua ta sigi-m, ta ta fla-m bo é nha fan, ma nunka bu kunpra nada di meu, nunka bu bai nha show, dipôs bu kre pa N kontinua ta faze múzika? Kel acho ki múzika nen so na na rap, na hip hop, ma múzika kaba ta fika más fásil i más más grátis ku ku YouTube, Spotify, tudu kes servisu ki algun di sertu modu bu ta ten kontiúdus di múzika gratuitu. Ku objetivu na ganha di otu forma. Di otu forma, sin. Ku YouTube, por exemplu, N akredita ma Cabo Verde também evolui até o ponto de tudu algen sa konsigi monetiza se kanal. Gosi bu ten ki da un xis gambiara la. Ya, N sa poi ma na aspétu, por exemplu, CD fíziku ki un bes kes maltas artista ta ganhaba txeu ku venda di CD. Oji kel-la ka ten. Ma oji en dia artistas adisiona novus konponenti. Es ta es ta monetiza na views, es ta bende merchandise. Por exemplu, mi na nha altura, nos nu foi kes primeru ki produzi merchandise. Nu tinha kazaku di Pop Terra i di Repúblika. Ma nunka ka pasaba pa kabesa ma nu podia bendeba el. Fans ta pidiba nos el, nu ta fla, no, kel-li é só di nos. Kel-li é pa nu distaka di, pa nu mostra ma é nos ki é Repúblika. Nton, gosi artistas adisiona kel konponenti di merchandise. Ou seja, múzika, ma bu fla, é kaba fika un produtu, é sima ku ta ba loja. Pamodi ki es ta pô drops ku xukulati tudu li na kaixa? La na fin, kel troki ku ten múzika dja es ta ben, ta da-u el, ma ku objetivu di pô-u ba show. Sim, pa ba ta ba konsumi otus. Ba konsumi mas, só ki mesti mas. Nu mesti konsumi mas, mesti odja ma nu ten ki ntende ma kel artista tanbe, pa el faze-u kel múzika txiga na bo, pa bu pasa sabi, ta li, ke i tudu mais. Ma el pasa pa un prusésu ki ta kusta. Ma ten un múzika ku ta fla, tipu, alén di manera sinplis ki N gosta, ma ten un, N ka ta lenbra mo ku ta fla, ma ta fla di jilera, un kuza sen kondison, un kuza sen, na jilera é só agu ki tinha o ke? Ah, é na Sakrifísiu. Sakrifísiu, ya. Sakrifísiu é un, é un son, é un storytelling, ta konta stória di, di mi ku Da Pox, mo ki nu faze Repúblika. Dias i noti Si só ta faze son, bairro i txara, denti sukuru, pé na txon, kartera baziu, oh, jilera baziu, kartera sen ninhun tiston, ma memu asi nu konsigi txoma atenson. Kuma era kuzê? Tinha stúdiu na bairro, rapaz ki ta mora na na txada, i alvês nu ta sta la dentu stúdiu ta às tantas, madrugada, kau mau, ka ten, el fla, oh, ten di pitau na kaza. Nu ta pô mochila na kosta, nu ta binha se kaza, nu ta pitaba, nu ta torna dixi bairro, ta torna ba interna na múzika, né? E é ka éra mo gósi ki ki kuza sta más, né? Nton kel son la é un son, é un konta stória di tudu nos prusésu, desdi nos primeru show na Somada ti na Preventi Somada, ti konvidadu pa kanta na Tabanka Mar frenti di kumitiva di di ki ben di pa kuza ku ministru la, ku José Maria Neves, ki éra ministru na altura, sa ntende? So pa odja ma nos nu konsigi anda bu show na Tabanka Mar, Zé Maria Neves ta da palma na Tabanka Mar, dipos ba pa gera, ba da mas un flow, nu sai di Tabanka Mar nu ben pa zona, so pa odjaba ma nos éra un grupu ki ta lutaba, ta sakrifikaba, nu ta konsigia sta na dos mundu. Nu konsigi mostra ma múzikas ta txiga la, múzikas fetu di periferia. Ya, la na kaza si bu ka sabe di kuzê ki nu sta fala, nu sta fala di tema sakrifisiu, da Pox Buda, nhos piskiza la i nhos konsumi, nhos odja kuzê ki nu sta ta fala. É un múzika ki ta konta un poku di stória di kel ki éra rap na kel altura. Ami N ta lenbra na kumesu era Buda ku da box Dentu ku biku ta tenta faze majia Ku nada nu kria un legasia ki ta ben lenbradu un dia. Na na kes altura ki nhos ta fazeba rap, modi ki nhos ta odjadu? E kel pesoa ki N ta fala en termu rap puder pulítiku o mo ki es ta odjaba nhos? E era amigável? Era tinha tinha epá Kel kel nomi li ka nu poi, kel nomi li kel-li kel-la. Tinha kes jogus la ô éra trankuilu? Bom, anos nu ben di un jerason ki ki éra fiel a isensia di hip hop, ka si? Pamodi kel-la ki éra luta na inísiu. Luta di hip hop éra un luta susial, ka si? Nos nu ben na kel jerason undi ki nu nu kria trazeba un realidadi. Realidadi ki ta kontiseba en termus di vida na na periferia. I undi ki nu bai ku el, nu leba nos mensajen senpri kru, kel-la é un karateristika di Repúblika, nu leba nos mensajen senpri kru. Na altura, nisisidadi éra kel-la, di flaba kes kuza la, sa ntende? Ma ao mesmu tempu nu mistura de vez en quando. Tantu é ki nos midjor son, por exemplo, é un son di love, di manera simples, nos mas popular. I ami nunka N sufri sensura, pamodi no nunka nu dipende di ningen, se, nunka nu dipende di ningen, nu bai undi ki nu bai sendu anos, kel-la é un kuza ki ka pode tra-nu. Ma N ta kridita ma, aí sta, ora ki bu entra dentu di un strutura, Ka sima ku entra dentu di un strutura ki bu ten un editor ali pa tras o bu ten un kontratu dja bu ka é ka so kel ki bo bu kre. Yeah, bu ta fika limitadu a faze kel Limitadu bu kre. tanbe otus kuza. Nton i ta kontise txeu, ta kontise ma grasas a Deus nunka kontise ku mi, nos senpri nu foi orijinal, nu foi jinuínu. Ma rappers na kel altura, kel-la ki éra luta. Luta éra mostra klaru, faze un pintura klaru di vidas. Diferensa susial, di prubléma susial. Oji en dia dja N ta atxa ma pesoas sa ta pensa si ma kes prubléma dja sta rezolvidu dja, nen ka sta faladu nada, N ka sabe. Mas sa for na altura nhos ta odjaba ma nhos éra amiasa pa pulítika ô nau? Ah, Pa ken ki staba na puder Bu ô fala un nau? kuza interesanti, si rapper éra amigável, ka? Sin, si tinha. Bro, na vida tudu kuza é interesi. Si bo bu ten algun kuza ki mi N meste, Nu ta kaba pa fika amigu nen si dipos di ora ki nu sai li sin kada kenha sigi kada un pa un ladu ma N sa fla kila pa N fla-u siginti desdi inisiu mesmu na kantu ki rap era marjinalizadu kanpanhas ta fazedu ku rappers kes dos klasi ki bu sta ta fala li rappers i pulitikus ta fazedu ku rappers. E ta, e ta traze un kuzinha di hipokrizia, Yeah. mas tanbe alvês. Era úniku ku ki Marta tinha ku di toma di ganhaba dinheru. E, Exatamente. Alvês tanbe era un forma tanbe di bu ba pasa bu mensajen la na kes kau. Klaru ki gentis serteza ka sta dexau ba kanta un múzika kontra es na ses plataforma. Yeah. Mas so pa bu odja modi ki kes dos klasi li konvive. Era interesi. Mi mesti di se popularidadi, N ta traze-l pa nha kanpanha i show. Nton foi, foi asin ki rap kumesa ta ba palku pa Na pa Cabo leba Verde txeu, popularidadi. txeu bes, txeu bes, ya, txeu bes foi na, txeu bes foi na, na kanpanha. Sima tanbe ka tinha, ma na altura ka tinha festivais. Ka tinha ma gosi bu ten tudu kau festival. Nton kontestu era kela. Ma rap senpri meti dedu na frida i N ka sa ta lenbra Si mi N foi prejudikadu pa kela, nunka N. Sufri represálias. Nunka N, nunka N, pamodi nha rap, instituisons ki ki nu bai bati na porta senpri resebenu dretu. Pamodi N ta akredita tanbe ma óki bu sta fala verdadi, óki bu sta fala verdadi mesmu, ten várius forma di fala verdadi. Bo bu pode xinta bu poi bu pontu, sin sinhor, bu pode ser banal tanbe. Óki bo é banal, bu ta. Atenson tanbe é otu ki es ta da-u. Nton, mi ta kridita ma faktu di nos nu ben, nu puzisiona, nu mostra seriedadi na nos mensajen, nu ka mostra banalidadi, nu mostra ma nu ten konhisimentu di kauza, kel-la tudu ta afeta manera ki nos mensajen foi. Oji nu sta ta vive un novu kontestu muzikal na Kabu Verdi. Bu da ben di antiguidadi, kel rap ki es ta fla, sei la, ma nhos kes maltas di jerason antigu ten alguns ten un sertu under ta fla-m underground ma tipo ten sertu múzika ki es ka ta faze sertus kontiúdu ma na nhos múzika nhos nhos faze múzika di love nhos kebra sertus barera Reggaeton. ya ya nhos nhos kebra sertus barera na kel aspektu la uh, mo ki bu ta odja múzika na Kabu Verdi ora ku ta odja un funaná un morna ma di repenti bu ta odja uns uns influênsia ki ta ben di otus parajen ki é normal, kultura é abertu pa kila. Bu atxa ma kila ta ben soma u ki nos é kulturalmenti ô ta diminui kel isensia di Kabu Verdi? N ta atxa un poku di tudu. Pamodi la tras tanbe, kes kulturas ki bu mensiona li, kes foi marjinalizadu. Sa ntende? Kes foi funaná, pur izenplu. Dura ku subi palku tanbe. Sin. Batuku. Ó ki surji foi un manifestason kultural pa kontesta algun kuza. Só ki es ka podia da rostu klaru ma nos pa ka tinha tantu liberdadi. Nton mi ta kridita ma ora ki oji dipôs oji en dia ka skese nunka di globalizason bu pode faze un funki di favela na Brazil li na Kau Verdi trankilu. N ta kridita ma ora ki bu traze kes ilimentu li i bu sta ta adapta ka si mé? Ago kuza ki mi ta difende pur isu ki N fla un poku di tudu N ta difende ma nu meste traze mas i Más di nos kultura na kes novu stilu li. Yeah, kel fuzon. Pur izénplu, abo un trap é nova skóla, ma trap ten samples di múzikas, kel sonoridadi, kel sample. E algun múzika ki es korta di anus 70 di R&B, soul music merkanu, mesmu rap tanbe. Ma é raramenti bu obi un kavakinhu nun nun la ki N ta atxa ma nu ta perde ora ki oras ki bu ka traze sonoridadis kriolu, instrumentus muzikais tradisionais fetus na Kau Verdi pa hip hop o pa otu stilu, bu ta kumesa perde pamodi dja bu son un son di Kabu Verdi ku un son di Dakar ku un son di Fransa é tudu igual. Ma mi N ta akredita ma bo pode faze kel modernu sen perde bu rais. Uza kes elementus típiku di nos. Sin. Pur izénplu, ten un grupu, es é antigu go, es fazeba un kuza bunitu, es é es é latinu, Orixas. Es es traze múzika kubanu déntu di hip hop. Es ka faze rap modi di Merka. Li ki N ta atxa ma nu sta ma perde, sta ma perde. I N ta akredita ma ten várius movimentus ta faze kel-la. Pur izénplu, bo ten txeu múzikas ki nos nu ta sampla na rap, diskulpa-m, nu ta uza sample di vós, kes, se kes vós ta ben tipu beat tudu ku vós, nu ta uza txeu samples di vós internasional. Internasional, ya. Nos nu podia panhaba un sample di di un múzika kriolu nu da-l novu ropajen. Ya. Nton, óra ki nu ka ta faze kel-la, nu sta ta perde nos identidadi. Ma en termus di stilu, N ta kridita ma kel-la é natural i kuzas muda. Sima kantu marjinalizadu funaná, marjinalizadu hip hop, gosi sta marjinalizadu funk ô whatever, ô kel stilu novu ki es tene li, N ka sabe modi ki txoma. Ma kuzas ta ba ta bai, é siklu. Bon, nton, grandi opinion di Buda sobri es aspétu. Sertamenti la na kaza bu ten bu opinion. Nton, si bu ba ta oiá-nu ti li, Ba ta dexa opinion na kumentáriu. Nu sta li na spasu Di Terra Records. Di Terra Records é un novu projetu. Ya, Di Terra Records a ben surji i dipôs di kel vaziu ki sima N fla ma hip hop terra sai fora d'ar, N tevi munti anus sen nun projetu asi kuza. Di Terra Records surji komu, e kumesa komu un ideia di un studu di múzika, e kaba pa larga na un enpreza di, N ta txoma-l audiovisual. Yeah. Undi ki bu ten komponenti múzika, bu ten komponenti fotográfiku, bu ten komponenti vídeo. E el, el gosta li, N ta fla ma é nha projetu di vida. Yeah. É un, ten, ten txeu ambison riba del i bu kre, ta, ku, ku tempu ta ba ta lastra também Sim, sim. kuza ku pode fazer, ku experiência di vida ki bu ten. Uh, pa gosi, nu kre traze uns produtus inovador na, na parti di áudio. Pamodi, óras ki bu pensa na stúdiu, txeu bês bu ta pensa sô na múzika, sô na múzika, produzi múzika, má ten monti otus kuza déntu di múzika. Klaru ki N ka sabe N fla é kuzê pamodi mi N tanbe N tene nha segredu di alma di negósiu, N tene produtus ki N kre ben kria li déntu, mas é N ta odja-l kómu Komu un projetu ki N ta li ten munti anus inda nel. Yeah. Bon, nos só nu ta deseja-u susesu. Primeru bes ki nu sta ta ben li, é un studu konfortável, asi mé bon, pesoal ten bon, bon klimatizason, sa ntende? I bo bu sta abertu a trabadja ku otus artista ô nes momentu bu sta más na otu projetus? Bu sta fla komu mi komu rapper? Komu, tipo, komu produtor, komu Ah bro, nos é, sima N fla, nos é un inpreza, nu ta presta sirvisu. Se artistas ki kre ben trabadja li, ta ben, sima muntis dja ben. Nu sa ta finda un prujetu di nos, ki ta ta toma-nu txeu tenpu. I até nu komete eru na trabadja ku ses artistas i en termus di puzisiona komu un produtor, nu senpri produziu, pamodi nu ben odja ma vulumi di realidadi das koizas é más grandi di ki kel ki kel ki nu pensaba, pamodi sô kel prujetu, sô pa da un ideia, kel prujetu di Pop Terra ki nu sta nel li, é un álbun, konpilason já agora, dja nu ten dos anu nel. Na kel dos anu nu trabadja ku várius artistas ki ki pudia flaba é artistas di di terra, ma infilismenti kuzas ka bai sima ta kre i grasas a Deus nu ka fika ku nun nu ka fika ku nun risentimentu, N ta akridita di nos ladu. Ma gosi li, pur izénplu, N sta más kuidadozu na kenha ki N ta trabadja ku el en termus di entra kómu editor. Mas en termus di klienti, ben, N trabadja li trankilu. Pamodi N ka krê pa ben trabadja ku mi, pur izénplu, kómu si bu fla editar sta produzi-m, pa kontise kuzas ki kontise la tras. Pamodi gosi li nu tene prujetus ki nu krê leba ti fin, ki é di nos. Dipôs nu krê alimenta nos sonhu primeru, dipôs pa nu djuda otus alimenta ses sonhu. Klaru, ten ki da própi. Nhos ten bagaji sufisienti pa faze i alavanka nes mundu di entretenimentu i N ta kridita ma oji. Ten feramentas ki ta fasilita-u ainda más faze-l. Si nhos, nhos fase-l na momentu ki éra konplikadu, imajina oji. Kel-la ki N ta fla sénpri pa nha ekipa li déntu, N ta fla, Rapás, ami N grava déntu di kubiku, ka tinha interfasi mó gósi, ka tinha kuluna, éra kes un séna. N grava Na pior di kondison, N faze tudu kel ki N faze. Gosta ku kel-li, ma ten txeu bês tanbê, ten momentus di provason. Ten txeu óra ki bu ta ten dúvidas, ten óra ki bu ta krê dizanima. N ten serteza ma nhos sta la na kaza ki ta faze múzika, dja nhos pasa-l. Nton, é bon nu lenbra. N ta lenbra, lenbra, nu ka tinha nen kel spasu li. Nos studu éra déntu di kubiku, monti ómi da kunpanheru kel-li, kel-li. Gósi bu sta na un studu ku ar kondisionadu, frésku, internet. Internet, krê! Ta ntende? Bu tene tudu konfortu. Nton, é más un motivason pa bu ka dizisti. I sima N sta ta fla-u kes palavra li, N sta torna da nha kabésa más mural. Más mural. Ô nau, é sénpri si. Bura, obrigadu pa bu resebe-nu. Obrigadu ami, N krê, N krê agradese-u pa bu trabadju ki bu ten fetu. Ti gosi pa en prol di promove kultura urbanu bu ta fala txeu di bu di bu kuza di di rap i tal bo tanbe é mas un ki sirbi la tras pirsisti ti gosi pa txiga li ku se kanal nton nhos kontinua ta sigi nhos kontinua ta apoia ki nos ten tudu nos tudu nu ta ganha. Hip Hop Terra ta volta o no kel site? Si Deus quiser, ta volta. Ta volta, ta volta. Un bes tudu dia N ta entra kel site, mas Bu ta baixaba? Tudu, credo, tudu dia N sta na kel site. Só, só un kuriosidadi, por exemplu, kel tempu, SOS Mucci staba la Bolívia ta studa. Yeah. Mi si ki N konxe-l. El ta mandaba múzikas via fórum, el ta entraba na fórum, el ta mandaba múzikas pa el promove se kabesa. So bu odja Kantu tempu, N sta fala 2008. Yeah. So ten, nton txeu bes bu ta goia un artista la, bu ka ten trajetória. Abo rapaz di praia mandaba nhos bifi na altura? E rapaz di modi kriolu di Detroit, kabuverdianu. Ami N ka sabe se bifi, N ten ki pergunta Edi Yankee. Dá-m hip hop seu, bu ka ta lembra ka ten un son ki es tra hip hop seu. E ke fla-m hip hop seu, mi gosta ke di tera. Ah, N gosta di hip hop tera, depois e fla hip hop seu, su kre faze download. Sim, sim. N obi kela, ami N ka ta konsidera bifi, N ta konsidera-l E e sima dja ki ta da ku Tipo Deus. Ya, sa ntende? E e trankil, N ten ki ta pergunta rapaz, ma ami ami N ka xinti nada. Ami Não, pode ser ki não, mas só ki alvês, por exemplo, ten un sértu projetu ki bu ta ser envolvedu nel, bu ten sértus pesoas la, ten sértus ki ta fika di fora, nunka bu ka ta, tipo, bu ta kre poi tudu, é un projetu ki ta engloba tudu, ma alvês ten alguns ki pode Ta skapa. ta skapa ô ka tene meius pa entra, ka ten kel kontaktu pa sai, mo ki ses múzika ta sta la, nton ta kaba sénpri pa. Por exemplu, na altura, Munti algen, pur izénplu, mi N ta éra mi, mi sô, ta trabadjaba ku kel site la, en termus di parti di tékniku. Dipôs mi aranja un amigu di meu ki sta la Brazil, kómu el tinha mior internet ki Nunu, sta la Brazil, N fla, no, ok, Nunu gósi é moderador di pájina, nhos ta manda múzika pa Nunu, Nunu ta ta kuza. Ma mi txeu bês N ka ta konsigiba poba kuza na ténpu. Nton pesoas ta ta mandaba ka ta flaba, i i anhos nhos ten sô nhos algen, i I des ki manda múzika nhos ka poi. Ma mi ningen ka sta da mi nada no yo. Ningen ka sta da mi nada pa nha tempu, pa horas di kati kati ku kódigu pa fai site, pa poi un pa atualiza un banner. É ka ma gosi ki bu ten i kel ki nu sta fla plataformas ki sta xeiu di kontiúdu, sima WordPress. Bu sabe era tudu, bu sta ntende? E ma ami go, N ka ta kridita ma kel-la ki rapaz kris fla na son. Es kre fla ma es era un kuza más grandi. Mas ele, mas é ka Tranquilo. Artéria, Rap é, rap é si, bo bu ten ki zalta bu kabesa, entende? Bu ten Bom. Mi ti oji N goia nun bife si. Bom, kel-li ta fika un kiston pa pa faze Ed Young. Ya, ta pergunta, tranquilo, mas konta. Ok, peace. Firmeza.